مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد. إذا قبل أن أبدأ الدرس أريد أن أقول لكم حاولوا أن تشاركوا الآن هذا الفيديو مع الجميع. تضامنوا مع الجميع وحاولوا أن توصلوا هذا الفيديو إلى الآخرين. اضغطوا على مشاركة أو بارتاجي، وشارك الفيديو عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر لكي تعم الفائدة. الآن أتكلم عن الآن. إذا سأبدأ الدرس على بركة الله. ديالوج en français، سيكون ديالوج وأيضا عبارة عن جمل، سأقسمه إلى جمل لكي تستطيع التكلم باللغة الفرنسية، أي حوار باللغة الفرنسية. الدرس الثالث. إذا un journaliste، سيتكلم صحفي مع أسماء. مادموزيل، أسماء هناك من يكتبها بأ في الأخير وهناك من لا يكتبها بأ في الأخير، فهي اسم. Vous habitez en France depuis 5 ans. Vous habitez en France depuis 5 ans. Je crois. Est-ce que vous connaissez bien notre pays؟ إذا أنت أو أنت سيدتي، الآن حاول أن تترجم. Vous habitez. حاول أن تترجم الآن vous habitez. إذا vous habitez en France depuis 5 ans. تسكنين في فرنسا منذ 5 سنوات. إذا صحفي un journaliste. إذا قلنا un journaliste فنحن نقول صحفي. مادموزيل آنسة أو الآنسة، نقول آنسة أو الآنسة. مادموزيل أسماء، آنسة أسماء أو أيتها الآنسة أسماء. مادموزيل مدام سيدة، مسيو سيد. Vous habitez لقد عشتي أو لقد عشت، وهي الترجمة الحرفية تعني لقد عشتم أنتم، ولكن هنا لو جورناليست استعمل أسلوب الآداب l'expression de politesse لكي يقول لأسماء أنتم عشتم، ولكن في الترجمة لن أقول أنتم عشتم. Vous habitez عشتي لقد عشتي en France في فرنسا depuis 5 ans لمدة 5 سنوات. Je crois. أيضا حاولوا ترجمة je crois. اضغط على pause وحاول ترجمة je crois. إذا je crois، إذا قلنا je crois لوحدها فإننا نقول أظن أو أعتقد je crois، ولكن هنا تعني على ما أعتقد. Mademoiselle Asma، vous habitez en France depuis 5 ans. Je crois يعني على ما أعتقد أو على ما أظن. Est-ce que vous connaissez bien notre pays؟ Est-ce que، هل. vous connaissez، حاولوا ترجمة vous connaissez. دائما أتكلم عن الأفعال. vous connaissez، حاولوا ترجمة vous connaissez. ضع pause وترجم vous connaissez. vous connaissez bien. إذن vous connaissez تعرفي، وهي الترجمة الحرفية تعني تعرفون. tu connais تعرفي، vous connaissez تعرفون، ولكن هنا نقول تعرفي لأنه يتكلم قلنا بأسلوب الأدب مع أسماء. bien جيدا. notre pays بلادنا، إذن بلادنا جيدا. Mademoiselle Asma، vous habitez en France depuis 5 ans. Je crois. Est-ce que vous connaissez bien notre pays؟ لاحظتم هنا استعملت 3 أفعال. vous habitez، je crois، vous connaissez. إذن في آخر الدرس سأحاول أن أقوم بشرح كيف صرفت هذه الأفعال. هنا أنتم فقط حاولوا أن تتابعوا معي. في آخر الدرس سأحاول أن أشرح كيف قمت بتصريف هذه الأفعال ووضعتها هنا. إذن أعيدوا معي نطق الجمل. التي قالها le journaliste. Mademoiselle Asma، vous habitez en France depuis 5 ans.
Mademoiselle Asma, vous habitez en France depuis 5 ans. Je crois, est-ce que vous connaissez bien notre pays? Asma, oui et non. Oui et non. Il y a tellement de choses à visiter en France que c'est difficile de tout connaître. Il y a tellement de choses à visiter en France que c'est difficile de tout connaître. إذن أسماء نعم ولا. سألها الصحفي هل تعرفي بلادنا جيدا؟ قالت نعم ولا. Oui et non. Il y a tellement de choses à visiter. هناك الكثير. Il y a. هناك tellement de choses, tellement الكثير de choses à visiter. الكثير من الأشياء، ولكننا نقول الكثير من الأشياء نقول هناك الكثير لزيارته. En France في فرنسا que c'est difficile de tout connaître. مما يجعل من الصعب de tout connaître. معرفة كل شيء. tout كل، ونقول هنا tout تعني كل شيء. connaître معرفة. oui et non. Il y a tellement de choses à visiter. عندما تريد أن تقول أو عندما تريد أن تقولي هناك الكثير لزيارته فإنك ستقولين il y a tellement de choses à visiter en France que c'est difficile de tout connaître. Il y a tellement de choses à visiter en France que c'est difficile de tout connaître. نعم هناك الكثير لزيارته في فرنسا مما يجعل من الصعب معرفة كل الأشياء. إذا أنتم حاولوا أن تكتبوا الجمل المهمة. مثلا il y a tellement de choses à visiter. هي جملة مهمة مثلا يمكن أن تستعملها في العديد من المواضيع. أو c'est difficile de tout connaître. أيضا هي جملة مهمة. حاولوا أن تجمعوا عدد كبير من الجمل من هذا الحوار. إذا il y a tellement de choses à visiter. أو c'est difficile de tout connaître. Un journaliste. Un journaliste ou le journaliste, vous connaissez bien Paris au moins. Vous connaissez bien Paris au moins. Vous connaissez bien Paris au moins. الصحفي هل تعرفي على الأقل باريس جيدا؟ Vous connaissez bien Paris au moins. Vous connaissez bien Paris au moins. Vous connaissez bien Paris au moins. إذن vous connaissez تعرفي، ولكن قلنا هنا هل تعرفي لأننا وضعنا علامة الاستفهام point d'interrogation في آخر الجملة، والجملة هي على شكل سؤال. Vous connaissez bien Paris، أو يمكن أن نقول connaissez-vous bien Paris au moins، أو يمكن أن نقول أيضا est-ce que، نضيف الأداة est-ce que vous connaissez، est-ce que vous connaissez bien Paris au moins. Est-ce que vous connaissez bien Paris au moins. هل تعرفي على الأقل باريس جيدا. Est-ce que vous connaissez bien Paris au moins. إذن 3 طرق لطرح سؤال. إذن الجملة التي يمكن أن تحتفظ بها أو تكتبوها هي vous connaissez bien Paris au moins. Asma, oui, pas mal. C'est si agréable de se promener à pied en ville que je ne connais pas mal de quartiers les plus jolis. Bien sûr, je marche tellement ici que j'use toutes mes paires de chaussures. إذن أسماء oui, pas mal. C'est si agréable de se promener à pied en ville que je ne connais pas mal de quartiers et les plus jolis.
Bien sûr, je marche tellement ici que j'use toutes mes paires de chaussures. أسماء oui, pas mal. نعم ليس سيئا. يعني عندما نقول pas mal، لاحظوا عندما أقول pas mal يعني لا بأس به الشيء الذي أعرف مثلا، لا بأس به عدد الأشياء التي أعرفها لا بأس بها. C'est si agréable de se promener à pied. من الجيد أن أتجول مشيا. à pied يعني على القدمين. إذا قلنا pied أي الرجل أو القدم. à pied على القدمين. se promener يتجول. en ville في المدينة. في المدينة en ville que je ne connais pas mal de quartiers التي أعرف فيها الكثير من الأحياء أو التي أعرف فيها عدد لا بأس به من الأحياء. que je ne connais pas. إذا قلت que je ne connais pas هي تعني التي لا أعرف. que je ne connais pas التي لا أعرف. ولكن إذا قلت que je ne connais pas mal de quartiers التي أعرف فيها عدد لا بأس به من الأحياء. les plus jolis. bien sûr أجملها بالطبع أو الأكثر جمالا بالطبع. je marche tellement ici أمشي هنا كثيرا que j'use toutes mes paires de chaussures حتى أنني أو التي فيها أستخدم كل أحذيتي. إذا نعم ليس سيئا، من الجيد أن أتجول مشيا في المدينة التي أعرف فيها الكثير من الأحياء. أجملها بالطبع، إذا أعرف الكثير من الأحياء أجملها بالطبع. أمشي هنا كثيرا حتى أنني أستخدم كل أحذية. أسماء oui, pas mal. C'est si agréable de se promener à pied en ville que je ne connais pas mal de quartiers. Les plus jolis bien sûr. Je marche tellement ici que j'use toutes mes paires de chaussures. Un journaliste ou le journaliste. Quel quartier préférez-vous? الصحفي أي حي تفضل؟ Quel quartier préférez-vous? Quel quartier préférez-vous? أي حي تفضل؟ Quel quartier préférez-vous? Quel quartier préférez-vous? أي حي تفضل؟ إذا استعملنا quel أي quartier حي préférez-vous تفضل. إذا يمكنكم أن تستعملوا أو أن تكتبوا هذه الجملة quel quartier préférez-vous? Quel quartier préférez-vous? Asma. Oh, c'est difficile de choisir, mais j'aime beaucoup Saint-Louis. Oh, c'est difficile de choisir, mais j'aime beaucoup Saint-Louis. Asma. Oh, من الصعب الاختيار، لكني أحببت كثيرا Saint-Louis. Oh, c'est difficile de choisir. Saint-Louis. Oh, من الصعب الاختيار لكني أحببت كثيرا Saint-Louis. Oh, c'est difficile de choisir. C'est difficile de choisir. يمكن أن تكتب هذه الجملة دائما تستعملها عندما يسألك شخص عن اختيار شيء ما تقول c'est difficile de choisir. C'est difficile de choisir. Mais j'aime beaucoup. Mais j'aime beaucoup. Mais j'aime beaucoup. لكني أحب كثيرا أو أحببت كثيرا. لكني أحببت كثيرا ولكن mais j'aime beaucoup لكني أحب كثيرا. لكني أحب كثيرا. Mais j'aime beaucoup. Mais j'aime beaucoup. Un journaliste. Qu'est-ce qui vous intéresse dans une ville comme Paris? Un journaliste. Qu'est-ce qui vous intéresse dans une ville comme Paris? الصحفي. ما الذي يثير اهتمامك في مدينة مثل
Paris. Qu'est-ce qui vous intéresse dans une ville comme Paris? ما الذي يثير اهتمامك في مدينة مثل باريس؟ Qu'est-ce qui vous intéresse? Qu'est-ce qui vous intéresse dans une ville comme Paris? Dans une ville comme Paris. ما الذي يثير اهتمامك في مدينة مثل باريس؟ Qu'est-ce qui ما الذي vous intéresse? Vous intéresse. يثير اهتمامك. إذن qu'est-ce qui vous intéresse؟ يمكن أن تستعمل هذه الجملة qu'est-ce qui vous intéresse. يمكن أن تكتب هذه الجملة qu'est-ce qui vous intéresse. ما الذي يثير اهتمامك؟ Qu'est-ce qui vous intéresse? Qu'est-ce qui vous intéresse? Un journaliste, bien sûr, la tour Eiffel. La tour Eiffel. Bien sûr, la tour Eiffel. Bien sûr. عفوا أسماء وليس un journaliste. أسماء. Bien sûr, la tour Eiffel. أسماء بالطبع برج إيفل. Bien sûr, la tour Eiffel. إذن كما وعدتكم أنني سأشرح vous habitez, je crois, vous connaissez. إذن vous habitez, c'est la conjugaison du verbe habiter, habiter au présent. أي نقول j'habite en France, j'habite en France. مثلا tu habites en France, tu habites en France. تسكن في فرنسا. j'habite en France تسكن في فرنسا. tu habites en France تسكن في فرنسا. il habite en France يسكن في فرنسا. nous habitons en France نسكن في فرنسا. vous habitez en France تسكنين أو تسكنون. إذا تكلمت بأسلوب الأدب فإنك تقول لشخص واحد vous. إذن vous habitez en France تعيشين أو تسكنين في فرنسا. je crois كذلك. je crois c'est la conjugaison du verbe croire au présent. je crois, tu crois, elle croit, nous croyons, vous croyez, il croit. أي أظن تظن يظن نظن تظنون يظنون. vous connaissez أيضا مصرف إلى le présent. je connais, tu connais, il connaît, nous connaissons, vous connaissez, ils connaissent. أعرف تعرف يعرف نعرف تعرفون يعرفون. إذن هذه الأفعال مصرفة إلى الحاضر. إذا مشاهدينا الكرام من أراد أن يتعلم اللغة الفرنسية أو أراد أن يعلم اللغة الفرنسية فليضغط على لا لونغ فرانسيز وليضغط على بلاي ليست وسيجد جميع البرامج. حاولوا أن تتابعوا جميع البرامج خاصة للمتمدرسين أو بالنسبة للأشخاص الذين يريدون التكلم باللغة الفرنسية أو الاستعمال في العمل. إذن قبل أن أقول لكم إلى اللقاء حاولوا أن تشاركوا الفيديو الآن. حاول أن تشارك الفيديو عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر لكي تعم الفائدة. وأيضا يمكنكم أن تكتبوا عدد الجمل. اكتبوا رقم أي عدد الجمل التي طلبت منكم كتابتها. من وصل إلى آخر هذا الدرس فليكتب عدد الجمل التي طلبت منكم كتابتها. ويمكنكم الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. وأيضا الضغط على جيم والتعليق على الفيديو بما يناسب الفيديو لدعم القناة على أن تستمر. وشكرا لكم وإلى لقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم وشكرا لكم.